Штангистсемпе биатлон ӑстисем, ҫӑмӑл атлетсемпе хӑвӑрт утакансем. Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса чӑваш спортсменӗсем ҫулсеренех пьедесталӑн тӗрлӗ картлашки ҫине хӑпараҫҫӗ. Ҫапла пурне те ҫитӗнӳсемпе, черетлӗ медальсемпе савӑнтараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ спортсменсемпе тата ку тытӑмӑн ветеранӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ спортсменсем нимӗнле йывӑрлӑхран та, чӑрмавран та хӑраманнине тахҫанах ӗнентернӗ. Яланах тӑвалла талпӑнма хӑнӑхнӑскерсем пӗрре мар хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев залра пухӑннисене Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе саламланӑ май ветерансене спорта аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав тери чаплӑ спорт хатӗрӗсем пулман пулин те пурпӗрех чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене тухса республика сумне ҫӳле ҫӗклеме пултарнине асӑнчӗ вӑл. Ҫамрӑк спортсменсем те хӑйсем ыттисенчен хӑвӑртрах, вӑйлӑрах, маттуртарах пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ Лана Прусаковӑна илер. Красноярскра иртекен Пӗтӗм тӗнчери хӗллехи универсиадӑра ылтӑн медаль тивӗҫнӗ хӗрупраҫ ҫитӗнекен ӑрушӑн чӑннипех те тӗслӗх вырӑнӗнче. Самбо енӗпе те Хусанта пулнӑ Раҫҫей чемпионатӗнче пирӗн спортсменсем виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӑл шутра Елена Бондарева та. Республикӑра вара ачасемпе ҫамрӑксене ҫеҫ мар, вӑйпиттисемпе аслӑ ӑрури хастарсене те спорта явӑҫтарас тесе ҫулталӑк тӑршшӗпех сахал мар ӑмӑрту-турнир йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем ирттересси те ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Кӑҫал Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫӗрмӗш чемпионат иртет. Ҫитес ҫул вара пӗтӗм тӗнче шайӗнче хӗрарӑмсем хушшинче самбо енӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем пулӗҫ.